Neli ke hako ko ta vangbomlo. He, haso ahut lapu-an emohor chechini-o-e pucholo. Nanglitum ta chini-o-e, neli ta chini-o-e, anta vangvanglo dak. Etune cinema nangpaklang puji, pine puji lalo, vangvang. Seta, jasemet pet abang ke pini abang kopai menailo. Karbi artist, nanglitum Karbi artist. Chetonglo, neli ekai siteng ne nepinpo lake. Pini dak an, non rat angno kadokave chetonglong pu sar atum pen chenglok, nelitum kadokave chetonglong ke. Tamane neli la-an thedunglo, bihek pen langdunviklo, chor-idunvikvik la. Khela atum half time apor lote nimu kecho chor-idunvikvik, pini ansi kechodun long la. Nimu pen la glucose he. La chor-idunpikpik. Lapen boot jersey kachingthangdun long mute chiklo jonbak dopo bon. Lalo, lasi ekai siteng ne nepin abang ke lahelo. Aphrang pen football pine pina athe ta nangchethakponpe, pine pina athe kepathu ta nangthakponpe neliphan ke. Lasi latum aphan pangthek-etlo non ke, alangtum nangsun longle, ne si kesun long. Seta kechingkrin lok along tin ta goal ni goal ni pikai pu pi longle. Lahelo bang pathu thek ko neli pini dui goal ne pilo ke. Te along tin ta dui goal piji pu ke neli ningje kangla. Tamane asoi kedo linghoi suti-etji, half time ahut kalite pathu thek ko. Ili turpo pute nangdodun thip titi amule, oi, patur nang tema kopi jonghoi po di. Lasi mo aphi ke neli dak football pathu tui lang pulo tangte nangpekrip nangpo, dui goal alam akam do ho. Non 11 tarik neli ta first pen thanlap matiklo. Non la sar aphan ta kethanlo. Itum MAC sar aphan ta kethanlo. Dui goal do ke neli nahok pen ta pikangpo. Lalo, lapen isi kopai keme, ilitum asar, pamo heta ilitum aphan thanlo, aphrang phrang kevang ke tovar henopik, ta non ke tovar me-olo. Non dak an nanglele chot an avelo, ta dak ta non het, non prapjin pen ladak tovar mepo tang. Pamo het ilitum asar than englo, lasi ilitum MAC sar aphan nangli Richard Dep tha. Birta keme do. Seta risomar korjang atum abang aning oichet tahailo. Tamane laso tovar semarlo pulo tangte, la bike pen risomar korjang kechethap atum abang ke sap aning siksak chetpo. Kai ke pu ke tharun tappo, ane kedam ke aram. Sa dun-edetlo pulo tangte ke dengdalo. Jongsi nolom nang boyfriend pen girlfriend kachingki ke jongsi chiklo jonbak do pute non scooter kerop kerap pen le dam ta chok ho, pini ali anglo. Ekpak dam na chiroi de chemi dei la. Brake kekhang abang panglum pon muchot noi. Lasi risomar atum ke tovar bonai thap upe di. Upe, latum ke laso aphan karlem loklo. Sarpimar atum ta matha nangne. Sarpimar sarmar atum ta pinanso chebong te, kachingki ke aye dingkluilo pute cycle pen le dam ta choi. Nangtum ta chimi lake matha nangne. Lalo. Lasi nangtum chetong long apot, ansose nangtum ahirjume. Non ephrang jongsi laso abemar api abang kombomlo pulo tangte, ansose ilitum chetong longbom, lam arjam ta kapunai aphan chisik dingdanglo, muthe laso api aphan kanghong jolo. Lasi neli kepuverlo, program ahut non Zonal Festival ta doji. Mane laso api kevir ike hor kejun. Kecharsam ta hor tangho, pine ta tangho, lasi hor kejun atum jun rap lamlam de noi pule neke. La coronavirus he. Hor kejun atum jun lamlam de noi pu. Pen program along ra, risomar korjang atum chepet lamlam de tha laso api. Lote laso api dak pen virpo. Lasi non Zonal Festival nanglelipo, hor kejun atum pen, ra risomar korjang kechingki atum abang sap hor kejun atum ta pasik chet nangpo. Risomar korjang kechingki atum ta chepet chet lote laso api avedet tahai. Bang ke chepet longle pusi pu, ta dak ilitum abang ke akaprek. Lasi chepet thui dia bisi pik nai, api chepet lam nai, ta doctor atum kadokave kethan ateng pute chepahelo nai. Lasi kolo abang ma nangtum chongvai-ik det. Neli abang nangthan kang ke lalo he, hini. Hini abang ke nangthan kanglo. Hoi chepet ite chepet lam nangpo, kali pute chepahelo nangpo. Ta api nangpa-unchit ke jo matha nangle. Lalo. Lasi nangtum kadokave aphan tong men choro parlo. neli phi jirpo atum ta dolang, kadokave akam asai angdeng dolang, lasi nanglitum aphan kadokave ning karong mate ning kangsam akardom pajirsi pini neli lamthe la-ansi ingtoniklo. Kardom.